ja Narva Transipolt siis võistkonna kapten Marko Meerits. Täna jällegi selline võitlusing mäng läks lõpp jälle teravaks, et said ka ise siin lõpuolukorras natuke haiget. No eks ta nii oli jah, lahtine pall oli, seal läksin peale ja tuli vähe siuke noor poiss uljalt. No. Et läks õnneks, et midagi loodetavasti hullu ära. Näha oli siin treenerite pingilt ja see, kui salista selle 3-2 värava lõi, et tähendas väga palju see teie jaoks, et terve ping püsti ja mehed kõik õnnelikud selle võidu peale. Ja no loomulikult, et kui ma arvan, täna me olime väljakul parem meeskond, et me väärisime seda ja 87 lõid meile 2-2 ja võitlesime lõpuni, et näitsime nii-öelda sisu, et see on väga, väga tubli posin. Sellised viimased mängud on nüüd pärast treeneri vahetust jällegi paremini õnnestunud, et tundub, et vähe parem hingamine jälle võistkonnal peal. No jah, me selles mõttes mängime, meil ei ole nagu millegi suure peale väga mängida, me mängime pinge vabalt, naudime seda viimaseid mänge ja peaks vaatama hooaja lõpus, kus me oleme. Nüüd peaksid olema vist Tammekas teile nõksu võrre eespool, et seal 5. ja 6. koha peal, selle peale teil vist võitlus siin käimas on nüüd, et loodate ikkagi 5. koha peal lõpetada see looja. No ega seal, jah, selles mõttes, et 5. koht on ikkagi etem, et aga see nagu euro kohta ei too, et see oli meie eesmärk, aga loomulikult see on põhimõtteline asi, au asi meile kõigile ja loomulikult me üritame 5. jääda. 7 mängu hooaja lõpuni veel, et mõned punktid laual ja tähtsaid mänge ka siin veel tulemas. No täpselt nii enne, et vaatame mäng korraga, nüüd on praegu päris tihedalt, et elame näeme. Aga edu ja aitäh. Hea mäng täna. Aitäh.